B'ekaunti ya Kisii nigo besokire gokwana igoro ye Finance Bill eyio bono erachi goakerwa chikura rituko ria Aramisi ase ebunge. Gati y'amenyi nigo banyarire koboria abarai korwa ase orongo rwa Gusii koeneki buna ngotugutera bare Finance Bill na goteba buna goikera bono iga mbarore obuya bwaye. Nigo batebirie nenchera emo yokonyara komentera omozigo omorito gochia ase omokenya bw'okonyora gwanse. Efinance bill tekonya teyeta gaki ase abachumbe baito tiga tobasorore. Inche na omwana biashara igaa market, in fact biashara mbiyo pi, naende mogotomentera efinance bill naende tomenterwe etax ende, gaki ngai moroche togochi. Aye omochumbe oria otagete koetia efinance bill eye iga bono ntagete kogotangasera korwa aa, aye kaba tiare koenda ka, na aye efinance bill eye echi gokonyora bwogo. Na aye ofiri buna toigwete. Sayi igo oigwete buya ng'a okoba obwate egento omoguko, lakini 2027 ngoso ngo ngocha ore isiko aa, naye efinance bill ngokonyora ero. Bono ekero ogotebia omonto achie goakana egari agorete emiaka yaerete kare, mbono atagete gochia goakanera etaxi, egari yagotire, tari konyara konye manage, naende omotebie achie konyeakanera etaxi, abanto baminto ba taxi moria? Mwanche naende egari eye e-pickup eye yagoretwe miaka 19, naende echake goakanire tax bono iga. Kera omonto anyore chibesa. Egento eke goeta twachandekire. Ekeene nkeri ng'a abananchi tiga tokure tobwaterane ase oboamo. Asante sana. Chingaki omopresident agenderete gokora ense buna eyaye, amariko akare goteba, Kitabu kia Luka isano emo thelathini na moja, Enchera eria motagete mokorerwe, nainwe mobakorere bo. Intwe twabakete chikura, togaserekea mokaenda Parliament. Bono mwachakire gokora eserekari buna eyaino. Nare koboria abachumbe bonsi Gusii na Kenya mzima kwa jumla. Gaki nkoba request kindly on behalf. Om finance bill eyio nyiakerete egesi. Ore rianda state house koranche 2027 is around the corner. Mwanche timwancha ntore careful naende ntobarigereretie. Amang'ana ye finance bill intwe twaondogete togakumia naende togaichana. Mochumbe onde bwensi korwa Gusii ogochia goeta efinance bill Goteba ng'a yes, oyio tabwati interest y'omwananchi oria omoakete chikura. Totagete gokwana categorically, efinance bill eye twasomire, ntoroche, na baria mwagenda aaria State House, abajumbe bonsi ntobwate chibincha ntobaroche, etobaganyete igaa sana naende mogoaka for the second hearing ekogenda parliament, etobarigereretie.